Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle beraber Red Ball 4'te arkadaşlar ormanın derinliklerinde, yani kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şöyle göstereyim. Mağaralarda değiliz, daha da gerideyiz. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki önceki bölümde yeşil tepeleri yapmıştık 15 bölüm olarak. Şimdi de ormanın derinliklerinde 16. seviyeden devam ediyoruz. Bu arada bu videoya da şöyle bir 60 like bekliyorum arkadaşlar. Bu arada videonun bir kısmında bu videoyu düzenlerken ben videonun bir saniye veyahut da bir dakika yerine Instagram hesabımı da koyacağım. Hoppa. Hiç konuşamazsam size bakmayın arkadaşlar. Çünkü ben böyle videolarda konuşmayı sevmiyorum. Bu yüzden. Hayır, bir dakika. Şunu da öldürelim. Tamam, sıkıntı yok. Burası sıkıntılı işte abi. Aga burası sıkıntılı abicim. Abicim burası sıkıntılı. Geç. Hadi. Oh. Son anda. Hayır ya. Nasıl orada yanabilirdi? Bu arada arkadaşlar bu videodan sonra bayram bittiğinde kumara patlatmayı da yapacağım. Her videoda 15 bölümü 15 seviye yapacağız arkadaşlar. Çünkü yani diyelim bir bölümde, yani diyelim mesela yeşil tepelerde 15 seviye vardı. Burada da 15 seviye var. 15 seviye yapacağız videodan. Hadi bakalım. Hadi oynayalım. Hayır, onu öldüremedim.
bir kasıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şöyle atladık. Son dakika. Abi burası bayağı sıkıntılıydı. Hayır ya yine olmadı. Güzelce geçelim. Şimdi alalım. Haydi diğer seviyeye. Seviye 24. Ve şimdi görüşürüz böyle zıplamayı. Zıplarsın zıplayın. Hepiniz de tek seferde öldürün. Zıplayın dedim. Zıplayın. Muz yer yok herhalde. Hayır. Son tek bir canımız kaldı. Bas bakalım, bas bakalım, bas bakalım. Teşekkürler. Benim yakınımda başlarında bir arkadaşlar bir oyundan mesaj geliyor. Onun sesi geldi az önce. Burada şöyle bir taktik yaptık. Hayır. Hayır. Bir dakika retry edeceğiz. Ya retraydı ya retray.
Atla şuraya, atla şuraya. Tamam. Hadi şuradan da bir atla. Helal. Tamam. Geçiyorum. Hadi hızlıca. Hızlıca geçiyoruz. Bam. Bam. Ve bam. Tamam şunu. Yeni başla. Arkadaşlar bazı yerleri yapamadık. Kusura bakmayın. Hayır ya. Ya.
Bir dakika arkadaşlar. Susamasın. Arkadaşlar geri geldim. Kendinize iyi bakın. Umarım video beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda Red Ball 3 vs Red Ball 4 olacak. Ve hatta Red Ball 3 vs Red Ball 4 değil. Red Ball 4'ün hepsini, bütün şeylerin videolarını çekeceğim. Ondan sonra Red Ball 3 vs Red Ball 4 yapacağız. Dediğim gibi kendinize iyi bakın. Bay bay. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.